Il était une fois, au cœur de la forêt amazonienne, un endroit mystérieux et magique où la nature régnait en maître. Dans cette forêt luxuriante, où les arbres s'élevaient vers le ciel comme des sentinelles géantes et où les rivières s'entrelaçaient comme des veines de vie, vivait une créature légendaire, la belle et énigmatique Yara, une sirène d'une beauté inégalée. La légende de la sirène Yara était vieille comme les montagnes de la jungle, transmise de génération en génération par les peuples autochtones de l'Amazonie. Elle était connue pour sa grâce, sa beauté enchanteresse, et sa voix mélodieuse qui pouvait charmer n'importe quel cœur. Yara était le symbole de la beauté et du mystère de la forêt amazonienne. On racontait qu'Yara était née de l'union mystique entre la lune argentée et les eaux profondes de l'Amazone. Cela lui avait conféré une apparence envoûtante, avec de longs cheveux noirs comme la nuit et des yeux d'un bleu profond comme les abysses de la rivière. Sa peau était aussi douce que la soie et aussi pâle que la lueur de la lune qui la vit naître. Mais derrière cette beauté se cachait un secret sombre. Yara résidait dans une grotte sous-marine secrète, cachée aux yeux des hommes, sous les eaux cristallines de l'Amazone. Chaque nuit, lorsque la lune se levait dans le ciel et que les étoiles scintillaient comme des diamants, Yara émergeait de l'eau, sa chevelure sombre ruisselant autour d'elle tel un voile d'ombre. C'est à ce moment-là qu'elle chantait sa mélodie enchanteresse, une chanson qui ensorcelait tous ceux qui l'entendaient. La voix d'Yara était douce comme une brise légère et envoûtante comme le chant des oiseaux tropicaux. Quand les hommes écoutaient sa mélodie, ils étaient irrésistiblement attirés par elle, comme des papillons vers une flamme. Ils quittaient leur quotidien pour la suivre dans les eaux profondes de l'Amazone, où Yara les enlaçait dans ses bras et les emmenait au fond de la rivière pour devenir ses compagnons éternels. Cependant, il y avait un avertissement que les sages de la tribu répétaient aux jeunes hommes de génération en génération: méfiez-vous de la sirène Yara, car son amour peut être aussi dangereux que les rapides de la rivière. Si vous tombez sous son charme, vous perdrez à jamais votre place parmi les vivants. Un jour, un jeune pêcheur courageux du nom de Théo entendit parler de la légendaire Yara. Il était animé par la curiosité et l'intrépidité propres à la jeunesse, et il décida de vérifier par lui-même si la légende était vraie. Il se prépara pour sa quête en écoutant les récits des anciens, en apprenant les secrets de la jungle, et en se préparant mentalement à affronter l'inconnu. Il attendit patiemment la nuit sous la lueur argentée de la lune, en écoutant attentivement les murmures de la forêt qui semblaient lui parler du mystère qui l'attendait. Puis, soudain, il entendit une mélodie enchanteresse, douce et envoûtante, qui fit vibrer son âme. La belle Yara émergea de l'eau, ses longs cheveux noirs ruisselant d'eau, et ses yeux bleus étincelant dans la lumière de la lune. Elle chanta sa chanson magique, et Théo fut immédiatement ensorcelé. Il ne pouvait pas résister à l'appel de la sirène. Comme tant d'autres avant lui, il se jeta dans la rivière, nageant vers elle avec un sourire béat sur le visage. Mais tandis qu'il s'approchait d'elle, quelque chose d'extraordinaire se produisit. Une voix sage résonna dans son esprit, une voix qui semblait venir des profondeurs de la forêt elle-même. Cette voix lui rappela les avertissements des anciens, les histoires de ceux qui avaient succombé à l'amour de la sirène et avaient été emportés par les eaux. Théo se souvint de sa famille, de ses amis, de la vie à laquelle il disait adieu. Il se souvint de la chaleur du soleil sur sa peau, de l'odeur de la terre après la pluie, et du rire de ses proches. Il comprit soudain le danger qui le guettait, et il lutta contre l'emprise magique d'Yara. Ses bras battirent l'eau avec une force nouvelle, une force puisée dans sa volonté de vivre. Alors que les étreintes de la sirène se faisaient de plus en plus fortes, Théo réussit à remonter à la surface. Yara, furieuse d'avoir été trompée, poussa un cri perçant qui résonna à travers la nuit,
puis elle disparut dans les profondeurs de la rivière. Théo, trempé et essoufflé, parvint à regagner la rive. C'est une légende du folklore brésilien. Si vous l'avez aimé, soutenez-le en laissant un like et abonnez-vous à la chaîne pour recevoir plus de vidéos. Merci pour la compagnie.